Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning Oktoba shata, praw 9, lamu kap shata, hkyen 8, rumhpang 2, 18 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Wai kaw na tang madun sa wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw KIA masat 3 dap ba, Manmaw mare Jeng 2, Manau Wang grup yin gaw Oktoba 9 ya jahpawt, hkying 6 AM daram kaw nna Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan laja nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap a shawng lam pus nkau hpe KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat zing la lu ai lam shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Manmaw mare kata ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni mung hpyen shamu shamawt ai lam dingyang galaw wa ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte hpyen masa shaja nga ai rai nna, Oktoba praw 6 ya shana kaw nna shani shagu gasat poi laja lana bai byin nga ai re lam chye lu ai. KIA masat 5 dap ba kata dung 3 ginra Lamyang mare grup yin de Waimaw kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 58 dap ni kawn KIA pawng hpawng hpyen hpung ni shara la nga ai de htu shatut htim gasat wa ai lam ni galaw wa ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai lam nga ai re. Ya aten Waimaw Lamyang hpyen man kaw mung Myen hpyen gumshem dap Myin Satan Pyithu Sit hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt nga ai hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja nga dingyang re. Oktoba 9 ya shani, hkying 11 jan aten daram hta mung Myen hpyen gumshem dap gaw gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, jet fighter hte wa gap gasat ai lam galaw ai re lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw Oktoba 8 ya shani kawn Myitkyina hte Hpakan Muklum yan hpe shana n mai le masha marai manga hta jan nna hpawng chyawm ai lam n galaw na matu, 144 amying hpe ndau da ai re lam, shanhte a rung matsun laika kawn mu chye lu ai. Muklum kata na shawa lam maw kaba ni hkan masha marai manga hta jan nna hpawng ai lam n galaw na hte, shana hkying 10 PM kawn jahpawt hkying 4 AM ten du hkra, shinggan n le na matu ndau da ai re. Myen hpyen gumshem dap mungdan ting kaw ra latsa poi galaw na matu hkyen lajang nga ai ten, ndai zawn ndau ai lam n htuk manu ai nga nna, Jinghpaw mung nga mung masa pati ni kawn tsun dinglun nga ma ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni kawn Chin mung ginra Mindat myu Boda Sawng jawng hta nbungli bawm jahkrat ai hta jawng ma marai masum asak si sum mat ai re. Magwi ginra Salim myu Ngwitawng mare hta Hpyu Saw Hti hpung ni kawn ginra mung masha sanit hpe mara kata rim woi mat ai lam chye lu ai. Tanintharyi Palaw myu, Pala myu, Minpin mare hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung shawa ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam ni galaw nga ai re. Sam mung Mai Ngaw hte Mai Lung ginra hta Myen hpyen gumshem dap hpung ni nbungli bawm jahkrat ai majaw, ginra mung masha 12 asak si sum mat ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.